So oine kubanza wakora focus kandi wamanya na discipline. Discipline omuri esente discipline emicwe y'esente noba oine kumanya esente kuba discipline esente ziine engyeri ei oshemereire kuba nozirwaningamu kandi esente ezo oshemereire kureebeka ngu wazikwata gye wazibiika tiwazihiisha kandi wa investinga. Tiiwe ota? Toine shonga? Ekintu nokitambuza? Ori omwe toine shonga. Hati nyowe nibanyeta Ronald aka DM Swaga kandi abakutureeba abaingi bamanyire, abaingi bari Dubai, bari Qatar, n'abareeba abaingi bari okwo owaanyu okwo omu Bahima okwo za Kazo kandi nitubakundira kimwe munonga munonga. Ijo nkaba nkwine kandi I appreciate you Mister Life. Erizooba niinyija kugambira abantu abakutureeba kugira ngu noobaasa kuba ori omworo kwonka oruge ahari ziro kandi obe hero. Noobaasa kuba otaine sente na shiringi rukumi kwonka oshange waaba miriyoniya kandi waaba biriyoniya. Abantu abaingi barugire ahari ziro. For example, nanka Kaziire akashoma yaagira ati yaagira ati kwonka yaakora entrepreneurship ya innovatinga eki barikweta omubazi. Yaakiteera international hati ni biriyoniya. Akaruga aha ruzooba. Akaruga just akaruga aha diguri yaaruga aha street atainemu na sente. Neebaasa kuba etari ziro yenyine kwonka Naayenda kutereeza abantu. Omuntu okubaasa kuruga aha ruzooba. Naabaasa kuba yaaba ari ahari ikumi akaruga ahari ikumi akaza ahari ikumi. Kwonka hariho level y'okushanga ngu waaba otainemu Nabwo nooba otari aha ziro. kandi okashanga waahangura. So how to become a self made millionaire with no or very little money. Noobaasa ota kuba millionaire otaine na kikumi ninga oine akasente kakye. Webare kuwatchinga DM Swaga Chief Economics Economist. Eeh. So ndiyo ninza kubagambiramu kakye kakye highlights kugira ngu ekintu oreke oku wakitereeza. Focus and discipline. Mister Life ku oratandika business, eri business yaawe nk'eya chapati, gifokasingeho. Reka kukora ebiro bibiri okagira oti aa bizinesi yange nkagire coz ba clients already nibaba batakakumanyire n'otakagizire ba kasitoma. So oine kubanza wakora focus kandi wamanya na discipline. Discipline omuri esente discipline emicwe y'esente noba oine kumanya esente kuba discipline esente ziine engyeri ei oshemereire kuba nozirwaningamu kandi esente ezo oshemereire kureebeka ngu wazikwata gye wazibiika tiwazihiisha kandi wa investinga. So put your skill to work that you love to do and chase your dreams. Eki Mister Life n'ekyawe. Nibagira ngu kwata ekintu eki orikureba ngu nookunda ninga shi skill eki orikureba ngu noomanya. Let's say nka Mister Life ku orikumanya comedy, fokasinga ahari ekyo, kiteekemu amaani kandi okyesinge ekirooto ekyo kureebeka ngu waaba ow'amaani naiwe waaba comedian w'amaani waakiza aba taata Sam waashanga ori nka ba taata Sam ikumi. Ekyo nikyo eki barikweta put your skill, kwata egyo amaani, energy n'okumanya n'obumanyirivu obuteeke ahari ekyo. See big picture. Reeba ekintu kihango oreebe ebintu bingi otakayenda akamotoka kamwe ninga otakayenda oti nyowe nafuna akantu kakye aka nimba naheza no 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 reebeka ngu wafokasinga aha kintu kihango big thing fokasinga oti niinyenda za Benz nka ikumi. Ku orabugane furati omu tawuni ogire oti egi ngitware omu rinya rya Yesu. Ngiclaiminga omu rinya rya Yesu. So set bigger goals, set bigger goals nka DM twakugira oti I want to own a company, oshange company ekitiire international tutari itwe turikusingayo kushuubura nk'amapolotisi ninga abu aritwe turikusingayo kukora nk'eki, ekyo okifokasingeho. Yade n'obu waakuba otaine na kikumi kwonka teekateeka ahari ekyo. Take calculated risks and preserve through failures. N'okutwariza hamwe omuntu yaaba naatambura omu tawuni n'obu akuba ataine na kikumi. Kwonka ku araareeba emotoka ati egi ninteekwa kugigura. Agira ati ninza nangwa atagira ngu ninza kugura n'emwe agira ati ninza kugura nka ikumi. Kozi hariho obu naanareebire ab'enyikiriza eya mukama bo nibagira ngu Ruhanga aine engyera ei arikuba naakworeka waaba nooyenda ebintu bingi ngu aho Ruhanga naaba naakora ki, ngu Ruhanga naaba naakworeka ngu ekintu oine kuba nookikora. Calculatinga risk otakaataha omu bizinesi kandi eriho risk mpango kandi nayo ekakwitira ki, ekakwitira sente. Reero ku oraaba okugwa kugira ngu esente ku orazitemu zagwa nokutsigazaho ka back up aku orayimukiremu. Ekyo n'ekintu kikuru nooba oine kukibara muganda wangye kandi nakyo nooba oine kukiteeka aha level. Keep thirsty for knowledge life longer, be more innovative and embrace change. Reebeka ngu wayenda kumanya buri kaire, reebeka ngu wayenda ngu ogire amagezi agu wabona from outside from where, reebeka ngu washoma everyday addingaho value, addinga value nkaitwe abankore media ogira oti. Nkasigara niinyongyera kukora, niinyongyera kukora, niinyongyera kukora. Yaaba yaaba eri chapati yebuuze oti kwonka ku ndaakugyongyeramu eki tekaanura munonga, ku ndaakugigaitamu eihuri tinkakora innovation endiijo. Nyowe omu life yangye nkamanya nti omuntu akukora munonga. Owaitu aha kyaro tukaba twine omuntu aine amaani maingi munonga. Ku akuri nk'orufu nk'oru nanga embaga bagira ngu eki tureeba nanka niwe arakisatura. Eri nk'enju nagishomera omu Sunday emwe kwonka tayirira shi wareeba enju ei erenda kugwa. Mbwenu amaani maingi tigakukora agakukora n'obwongo. So nikyo wareebera ngu calculate risks, ebizibu obibare omanye oti egi bizinesi eine ebizibu ebi kandi ninza kubirabamu nti, eki kyabaho nindabamu nti, nindugamu nti, nintaahamu nti, nindugamu nti. Shift focus from spending to investment. Reebeka ngu focus yaawe, in fact for us in economics we say spend where you are not avoid, where you can't avoid. If you can't avoid, hati aho aba aribwo wa spendinga akagira ngu ekintu tokaatuura otakiine, aho oba aribwo waashashura sente zaawe. But if waaba nooreeba ekintu noobaasa kutuuraho na munonga ebi ebya consumption, home use whatever whatever, ebyo nooba oine kureeba ngu waakakereza kandi waabarabaramu. Tokukakereza munonga noogyaho but still nooba oine kureeba ngu waakora ki, waasevinga nk'oku naagambire kugira ngu kyendeeza spending, you save, invest. So ogu ndi omusaija kandi naamugambira highlights, otherwise noobaasa kukiteera oruge ahari ziro kandi obe billionaire obe millionaire oshange niiwe obusente noobukwata noobukwata nka Salim Saleh ogize ati nze mwana sikyaroosi n'obu banziba ati nze sikyaroosi muganda wange n'obu banziba nze ndakikuba da. Mwebare kuguma nimuwakinga Ankole Media kandi puroguraamu egi neyenda kuhikibwaho ab'amaani munonga munonga. Doctors Referral omuri Rubare kandi nayine Mister Life Kabaka yaaba ari aha kamera kandi oijuke ogwe niwe arikukwasaganya ekya comedy kandi niwe arikusingayo munonga munonga omu comedy yaha. Tinkuhamya ngu haine orikusingayo Mister Life. Waaba ndakakasa iwe za aha channel ye oreebeke ngu wayereebera gye ekintu kyona nk'oku kiri nk'oku kiri nk'oku kiri nk'oku kiri. Yeah otherwise ndi Omusaga Net Promoter kandi we sign out for now.